Masuk. Juragan gue lagi ada acara, Bang. Bang, gue bilangin nama lu, Bang, kayu gelondongan, kayunya cendane, pagernya kawat, jangan lu kate besi. Bang, gue kagak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Lewatin gue, lu kudu permisi. Bang, sebelumnya maafin saya Bang Jadul sama rombongannya dari kampung seberang kalau sekiranya kedatangan saya di sini kurang enakin, biar ya abang-abang semuanya. Tapi sebelumnya ini Bang, saya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sebutan di pasar Jumat mancing di dunia jauh di Kramat Jati. Ini hari Bang Jadul datang dengan segala hormat, mohon sekiranya diterima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa maunya. Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksud abang bagaimana? Kalau Bang Jajul sama rombongan dan niat datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya, Bang. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Jajul datang kemari. Gue belum tahu, kepengen tahu, Bang. Bang Jajul udah dibilangin belum, Bang? Udah. Udah katanya. Udah. Udah. Lu tanya ngomongnya sama siapa kalau udah? Ngomongnya sama siapa Bang Jajul? Sama keluarganya katanya, Bang. Lah di sini keluarganya banyak, siapa namanya? Jadi abang apakah pengen tahu? Gua pengen tahu. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri? Iya. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Poririn Bang Jajul saya antrin datang kemari. Lantaran siapa lu kata? Lantaran laserin apa siapa sih? Hah? Oh, Ririn. Gua kata laserin. Oh, jadi lantaran Poririn Oh, Bang Bang Jajul Kale. sama rombongan datang kemari? Betul. Bang, gua bilangin sama lu kagak salah lu tanam hari-hari tapi sayang kagak ada lampunya. Maksud abang bagaimana? Kagak salah Bang Jajul sama rombongan datang kemari tapi sayang tuh perempuan udah orang yang punya. Ah, apaan? Poririn yang punya nih. Lu berani Bang Jajul? Ayo. Maksud abang si Bang Poririn udah ada yang punya. Poririn udah punya nih, boleh kasusan udah jitekin. Aduh, Bang Jajul bagaimana sih Bang? Ini salah alamat kagak? Benar. Nah ini katanya perempuan udah ada yang punya, terusin jangan. Terusin. Apa kita kawin sama janda bolong? Terusin. Bang, kalau emang kata abang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Iya. Biar kata itu Poririn udah ada yang punya. Kalau juragan saya Jajul Demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh, jadi Bang Jajul punya niat tetap kagak ngerti, kagak bakal mau durungin. Lah bang, kalau kata Bang Jajul mah jangankan makhluk yang bernyawa, patung pancoran kalau mau dipelet ngikut. Jago banget. Lah juragan saya, Meletnya pakai apaan gua tanya? Hah? Kapur barus. Jadi tetap kagak ngerti. Lah cakep udah. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Maksud abang gimana nih? Mendingan Bang Jajul angkat kaki dari kampung sini daripada satu rombongan aja tinggal sampean. Waduh, abang jadi orang begitu galaknya. Ya, suruh boneka Susan suruh galak katanya dia kawin. Begitu? Iya. Jadi maksud abang Bang Jajul suruh angkat kaki dari kampung sini? Angkat kaki dari kampung sini gua bilangin. Angkat Jul, Jul, angkat Jul. Ini Bang Jajul emang bego nih. Biarin aja anak orang pintu juga. Nah itu diangkat kaki. Lagi emangnya dia lagi gue setrap, emangnya dia anak PAUD. Nah katanya abang ngomongnya begitu kan? Suruh angkat kaki. Bego. Lah kan dia suruh angkat kaki. Mau balik lagi rombongan lu PA. Maksudnya disuruh pulang. Pulang. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan, apalagi ke Cikini kalau Bang Jajul mampirnya di kampung rambutan? Ntar dulu. Ntar dulu. Ya, enggak recet, recet. Saya ulangin. Oh, dulu Bang, tar dulu ya. Iya. Udah. Ini yang cepet no. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan apalagi ke Cikini kalau Bang Jajul mampirnya di Kampung Rambutan? Iya. Saya sama Bang Jajul kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum niat Bang Jajul jadi kenyataan. Oh begitu. Lah iya. Jadi tetap kagak ngerti. Gua mantep udah, tekadnya udah cakep. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Eh, di sini punya palang pintu tetap kagak ngizinin Bang Jajul masuk sebelum penuh persyaratannya, Bang. Waduh, jadi kalau mau dapetin Poririn bidadari sini ada syaratnya. Bang, jangan kata Poririn, nenek-nenek colek berurusan sama dia. Poririn doyan, nenek-nenek doyan. Lakinya bukan sama gua. Gua sama nenek-nenek. Jadi kalau begitu apaan, Bang, syaratnya? Lu mau tahu syaratnya apa? Ini yang jelas nih rombongan segini banyaknya kepengen tahu, Bang, apaan syaratnya? Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mata cari menantu. Iya. Eh, lu boleh pasang kuping terang-terang, nih ada penjagonya Poririn satu persatu. Waduh. Ayo Nirin turun. Galak, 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 galak. Galak. Remin, remin. Eh, Bang Jajul. Oke. Nih, requestnya Bang Jajul lu yang turun katanya. Tapi bukan job gua, job Edo. Gua cuma suruh beli petasan sama Jajul. Oh, petasan lagi susah. Makan tuh jangkue. Bang Kelapa Hijau tuh sebelah gelat perahu lurus jalannya. Iya. Udah banyak jago yang mati. Nih di sebukulannya. Ayo. Tunggu bang, terus tek. Waduh, maksud abang main pukul. Main pukul. Unjuk kebolehan. Lu takut pulang lagi, Bang? Lah, kalau masalah main pukul, kalau Bang Jajul main pukul nggak usah diraguin. Wah, cakep. Mainnya pasti mau pengek nih. Saudaranya. Di mana pasar dia main pukul. Main pukul main silat. Dia main pukul. Dia main pukul main silat. Pukul gentong. Dia main silat, ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa Bang Jajul yang bakal beli. Iya. Bintang sawan awan dia hitungin beribu satu. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Jajul sendiri yang bakal ngadepin abang satu persatu. Harus maju, maju. Maju, jangan mentang-mentang pakai beskap lu. Bisa dulu keluarin. Hah? Bisa dulu. Ini. Apa sih? Lagi kalau Jajul yang turun, Bang, Pejaten jalannya lurus. Iya. Anak kutub pergi berlayar. Nah, cakep tuh. Kalau Jajul sampai buka jurus, palang pintu siapa yang bayar? Bayar, Jul. Lu bayar? Belum. Babenya yang bayar. Oh, bayar. Eh, Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang mesti tahu yang namanya kali samana. Maksudnya? Kalau mau tahu yang namanya jawara, saya bukan sombong, bukan permainan. Ah. Bang Amin lagi malu gue. Jangan disisain, Bang. Cukup, Eh, gua suruh main silat bukan main TikTok. Barengan lu. Cukup, dikit aja. Dikit banyak bayarannya sama. Ini emang jihad. Kenapa lemes banget mulut lu? Maju. Emang dibayar, main? Hah? Gua udah tahu. Dari TF gua tahu. Kenapa? Lu mau ngapain lagi kan? Mau nganterin juragan saya, Bang, masuk ke dalam. Juragan lu masih mau duduk di dalam juga? Iya. Ntar dulu, Bang. Lu mantu lu apa sama kalian hari? Nyari mantun jadi, berkelahi jadi, taklim jadi. No, lu. Berarti dia anak majelis nih. Dia lurah bintang emas. Anak taklim. Eh, Bang, serabutan rumput sejajar batang kerok. Ya. Berapa banyak lu yang di sini bibir contoh? Eh, Bang, tenggulali, gue lebek, gua ambil kerak di sebelah peti. Maksudnya, Bang? Di depan gua lu jangan petantang, petenteng, merasa jago, Bang. Lu bergerak sedikit gua bikin sakit hati. Hati dah lu. Begitu. Iya. Apalagi? Bang, nyari gua banyak ceritanya, banyak tanya. Kita adu aja punya permainan. Oh, jadi mau sama berkelahi? Iya. Rana hitam, baju hitam. Iya. Pale puyeng pakai koyo. Terus, yuk kita berantem. Ada begitu. Terusin, terusin, terusin. Mana ini? Eh, terusin, mana? Terusin. Las! Ulangin, Manyang. Bangun. Baru bayar ambeien, injek. Ulangin. Mana lagi? Kalah udah. Ya udah, ya bang, abang aja bang diri cukup. Hah? Apa lagi? Udah Jajul. Maksud gua Jajul suruh masuk. Lah suruh masuk. Lah iya lu ngapa buat gua? Baju isi itu suruh masuk. Jajul suruh masuk. Jajul suruh masuk. Suruh masuk. Lu ngapain? Emang kalau suruh ngapain? Ngapain? Mentang-mentang yang kawin Bang Jajul lu betul lawan. Kalau kawin gua disekse. Lawan. Gokah. Kalau lu ogah ngapain ikut? Dibayar. Sama siapa? Babenya. Ah, kan sini. Lu mau ngelawan gua? Ya, sini. Jangan kata lu babenya Jajul suruh kemari. Wah, lu berani banget. Gua nyebut ke kondangan. Walat nih sebagai babe Jajul. Mana lawan gua? Ini Arab. Apa lu ketawa? Tabok lagi dong. Tabung lagi gua permak lu. Ini banyak jajan permak. Gua tahu nih kalau tabok nih. Lu kata gua gituan. Lu dandan mulu. Abang siapa sih? Gua dari dulu sampai sekarang gua gak tahu siapa jati diri gua. Gua selama nonton malam gua gak tahu namanya siapa. Apa gua sembarang? Yang gua tahu kata bapak gua kobar. Kobar. Kuburan kober. Siapa abang di sini? Emang lu kagak tahu siapa gua? Abang orang kompleks ini. Lah lu berani nganterin Jajul kemarin? Lah dia sohib gua. Sohib dari mana? Ya, pendek. Emang bukan masalah pendek. Buang sejengkal. Ngaku anak sini orang komplek lo. Ini mantan gua yang demen. Siapa? Laserin. Abang tahu ini perempuan? Tadi lo kata laserin. Hah? Temennya Konidin dong. Nas bro. Anak bro. Masih ada aja. Au. Siapa abang di mata Ririn? Ini mantan gua. Ririn mantan abang. Sekolah siapa yang nganterin? Abang yang nganterin. Makan siapa yang suapin? Abang yang suapin. Babanya monyet. Nggak pakai monyet bisa nggak bang? Udah enak nggak tampang lu? Babanya monyet. Biarin gua orang lenong mau ngapa? Siapa abang? Ngaku-ngaku aja. Lah, lu berani kemari? Ini kampung gua. Bener ini kampung abang. Tahu gua orang kompleks ini nggak ada yang hidungnya mendem. Semua cung. Kok lu ngatain gua hidung gua mendem? Kenyataan, bukti, fakta, cuy. Lu kata gua bantu pakai bahasa Latin. Ya bahasa-bahasa gua, lagu-lagu gua, bacot-bacot gua. Hak gua dong. Lu nantang gua? Lah gua nggak ada takutnya. Lu berani sama gua? Siapa juga gua nggak ada takut. Jangan akrab lu Jul. Siapa? Abang kenal sama juragan saya? Ini sohib gua. Lu ngapain halangin PA? Gua masih sakit hati sama dia. Kenapa lu? Sakit hati apaan? Main pam itu belum dibayar sama dia. Abang pernah main sama dia? Pernah. Yang mana? Yang job lu berdua. Kalau ngambil panjer dia ngambil amplop. Gary ngapain Gary? Jangan begitu. Dia lagi garuk korek. Jadi maunya abang bagaimana? Abang kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Iya. Lu jago dari bintang mas di sini di Binus bakal gua habisin. Bang, kalau emang robek satu tolong jahitin, ambil potongannya buat tambelan. Hah? Sebelum gue di sini bakal dihabisin, gue kepengen tahu sampai di mana lu punya kemampuan. Ya, lu mau tahu punya kemampuan? Woi, no woman no cry. Yeah, you sudah the English. Wah, that's why. No picture stick. No picture stick. Apaan? Tidak ada kantong kresek. Kresek non kebambang. Apaan tuh? Hidung lu pesek berbeda teman. Kalau hidung gua mah nggak pesek perasaan. Orang segini banyaknya tahu yang Gua tahu gua yang pesek, gua ngapa sih pakai dijelasin? Kenapa pakai ngatain saya pesek? Fakta dong, lihat dong nyata diri. Kok lu marah-marah sama gua? Lu ngatain gua pesek. Ini kita disuruh acara bong-bongan, lu marah-marah sama gua lu. Gua maunya beneran. Gua ini beneran apa kagak sih, Jul? Ini marah sama gua, Jul. Ya, Jul. Ini gimana urusannya, Jul? Gua enak dapet Ririn, gua digamparin, Rin. Dan nangis lu. Lalu itu pipi kenapa? merah. Gampar bongkor. Nggak ada benjolannya. Biarin gitu. Tahu lu. Ya jadi gimana nih? Gua gimana jadi sama lu ngapa? Perasaan tadi lempar kertas banyak banget. Udah habis. Hah? Duit kondangan dipakai. Berantem aja kagak mau saweran lu. Iya, jadi gimana nih enaknya, Ya Bang? gua gimana jadi sama lu? Abang bakal ngalang-ngalangin dulu. Pasti gua halangin, Jajul masuk ke dalam, gua nggak kasih, gua suruh pulang. Wow. Ini urusan manjang lagi nih, bisa mantun lagi ngomong lagi gua. Ya biarin aja. Emang waktu nikah jam berapa? Jam 9, Sekarang jam berapa? jam 10. Jam 9, lu maju, kena lu. Ini udah tua oon. Siapa tuh, Pak? Lu? Ubanan. Gua gimana? Jadi sekarang enaknya gimana, Bang? Gimana jadi sama gua? Bang, pelita semuanya hitam dipakai dua sumpelan. Ini hari dua cakep yang berantem, kita lihat siapa yang bakal jatuh dulu. Wah, HP gua jadi gua nelpon. Lu bawa air situ. Main aja belum rapi air lagi. Habisnya paling gua dah. Siapa yang ngomong? Madep sana dong. Bagaimana tadi? Bagaimana? Bagaimana? Allah Maha Besar. Segala firman-Nya. Hadisnya gimana? Hadis gimana gua dikasih hadis. Orang diseksa begini hadis. Kapan lagi abang mandi junub? Puas banget Jajul gua begini Jajul. Siapa? Jajul. Biarin aja. Hah? Minggir aja lu. Abang masuk. Tuh. Enak banget nih, Bang. Ah. Tuh, tuh, tuh. Ah. Nah. Aduh. Lu udah berani lawan gua. Berani Grandol. Siluman, siluman. Terusin kor. Sampo kayak beli sampo. Palang pintu apa segininya kor? Bayaran cuma sejuta. Duit kuasa Bang Jajul begitu. Kuasa siapa? Bang Jajul. Astagfirullahaladzim. Ya. Di mana-mana palang pintu kagak boleh begini. Kamu mau gimana kudunya? Siramin aja gua cat kalian. Milenium, milenium. Tahu pakem dong. Tahu pakem. Apa pakem? Pakem sama kerikem. Aduh, aduh. Terus. Ini licin. Kok gitu doang? Licin Jul, licin. Aci, aci. Licin ke Jul. Jul, babinya udah begini aja. Mau ngeluarin duit? Tembaknya sempit. Gua mau ada bini gua. Yang mana? Iya. Tunjuk aja. Berisik lu. Yang balem dah. Ini hari penentuan, Bang. Apaan? Ini hari penentuan. Penentuan bagaimana? Ini hari gue jatuh masuk semua rombongan Bang Jajul. Waduh. Minggir lo. Wah, lu mau ngalang-ngalangin Bang Jajul. Oh, jadi lu jawarain Bang Jajul? Apa boleh buat nyari? Lu mau balik lagi gue bilangin sama lu. Lah kepalang tanggung. Oh, jadi tetap pegang lagi. Ini hari gua keras, apa boleh buat? Bang, gue bilangin sama lu, ini hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Coba-coba Bang Jajul maju satu rombongan, gue bebesin ke comberan. Waduh, lu segitu galak Ya sama Jajul. gua. Bang, kalau kata Jajul paling enak goreng emping-ping mateng taruh atas piring. Iya. Nyari ngomong jangan tamat garing, ntar buat tang leher lu dibikin suling. Begitu. Iya. Bang, lala kepitan tempat gue berpijak empan kuda sama lang ala. Maksudnya? Nyari kalau gue kena bertindak batang leher lu gue kerja hilang. Lu lawan Jul. Batang leher gua lu kerja hilang. Gua talangin. Ntar malam mau talangin. Apa kata lu? Batang leher lu gue kerja hilang. Bang. Naik kereta jurusan Tangerang, sisik melik berkawan-kawan. Iya. Ini cerita jalannya perang, mati mendelik masih saya lawan. Begitu. Iya. Bang, nih hari gua gak banyak bacot sama lu, duit gua pasang dadu. Ya lu mukul apa gua mukul? Terserah abang aja. Lu pasang kalau gitu, Bang. Es. Ah. Es. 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 Ah. Es. Es. Jul, lawan, Jul. Eh, Bang, ini hari lu lawan. Maju, Jul. Lu jangan bayar, kalang pintu, lu lawan ini. Jangan, lu. Es. Hup. Ah. Es. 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 Sadudin. Mana dia orang? Lawan gelecek, lain ngadem. Lain ngadem. Halo. Gue minta doa satu. Apaan? Semoga ini pengantin teman gue Jajul. Apaan? Ya, berkah. Amin. Dan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Cepat dapat keturunan. Besan sono besan sini. Gocap, alhamdulillah. Gue kalau model kami khutbah, ya kan? Iya. Itu baru sedikit tuh. Belum, udah habis. Doain gue, Bang. Gue doain biar lancar rezekinya nih. Amin. Yang nyawer, iya. Yang nyawer yang nonton semuanya umurnya panjang. Amin. Kopi tilang. Amin. Ayolah, amin amin aja, amin amin. Lu lempar dong. Ini yang begini ini bukannya duit. Apaan tuh? Tapi alhamdulillah. Tuh. Kok udah terakhir duit mulu ya? Amin. Tuh, lagi. Amin buat lo semua. Jangan pegang. Bukan apa gitu dah. Batu cincin ini bukan apa. Gua sampai duh. Ah, baru peletuk keluar. Cepet gua Eh, bukan begini, gua begini. Buruan pegang, masukin dulu. Lumayan. Recehan lu kasih gua, cepetan lu. Itu ada cepet di situ. Gua aja mungutin malu. Apa sih dorong-dorong? Pakai tau. Udah. Kagak rapi-rapi gua di sini nih. Tuh. Tuh, lagi ya. Ada, ayo. Ayo, mumpung ada. Lagi. Seratuy, seratuy, seratuy. Tuh, lagi tuh, belakang tuh. Orang sini berkah ya. Mudah-mudahan berkah terus sudah. Amin. Ya Allah, Amin. berkahkan. Iya. Orang Bintang Mas. Amin. Orang sini. Amin. Emak gue. Ini Be, turun. Kurang kasih bongkar. Gue yang sakit aja kagak dapet. Duit banyak banget, kaki lima gue pegang tuh. Tuh lagi tuh belakang. Mana sih? Tapi memang udah bisa dijajul, dimakan. Penghulu ada acara dua. Biarin. Mandi mayit satu. Gitu. Double job dah. Udah terakhir nih. Ah, kagak rapi-rapi. Ini 12.000 rokok kretek. Ini cuma beli garam. Nyawer. Pegang bat. Ya, gua kasih lu. Ya. Kalau cepet gua yang pegang. Neng, ayah pengen jalan aja. Maafin ayah, Neng. Ayah emang begini. Nanti buat Neng sekolah, kuliah, Neng kerja. Kok gak mainannya ya? Lain kacau banget dah. Lu hormat banget. Tuh, lagi tuh. Alhamdulillah, emak. Rezeki lancar lagi. Udah ayo, amin. Kita di kafe tuh. Ini mak. Udah. Hap. Kira-kira. Hap. Kukira Lu mau aja. orangnya lembut. Nunggu dalam mas. Kita tanggung lah menghibur kalian. Pegang golok lu dangdutan. Lahir seorang mambrang. Gua habis naik nih kafe. Lu habis cebok. Apa sih? Hap. Burung kutilang. Semprot di ember. Mau kapan pulang? Gobloknya udah ya. Jam berapa siang lu? Burung kutilang, burung kutilang. Hilang di ember. Kemana batu? Tukang sawer. Gua udah pada gemeter nih diri nih. Perut tower bagaimana perut tower? Gue lemah setan. Ya. Tuh, ayo. Hap. Gas. Makanya jangan nyanyi dulu. Adakah orang Lu nyanyi lagi. lain dariku? Puas kali hati lu, Jul. Pintu di mana yang ini? Hancur. Nah, Bang, jadinya bagaimana, Bang? Ya basah lah, lepek tapi pakai jelasin. Jago-jago abang udah pada jatuh semuanya. Nah, apa sekiranya Bang Jajul berserta rombongannya udah boleh masuk, Bang? Entah dulu main masuk aja. Bang, gua ada lima lo kerok-kerokin ada delman kagak brode. Lah cakep. Syarat pertama boleh Bang Jajul penuhin Bang, masih ada syarat yang kedua. Waduh, apaan lagi? Lu mau tahu syarat keduanya apa? Potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajamin. Oh. Bertahun-tahun orang sini pada bisa ngaji. Nih lagu sekejap lu, gua pengen dengerin. Waduh, jadi maksud abang syarat keduanya kudu bisa ngaji. Ngaji jangan berantem aja. Enggak di dunia, akhirat juga. Kalau lu tahu. Coba kalau lu ngaji bisa kagak? Syarat keduanya kudu bisa ngaji. Ngaji. Simbol.